sinn hei am Presidentebësch an der Géigend vu Beetebuerg. Mir entdecken hei wëll Déieren, de Bësch an d'Renaturéierung vun enger Baach. Moie Sarah. Moie Kally a Marie. Ech hu gehéiert, dass hei Mullbeem si vun der Wëllschwein an ech wor frou, ob der mer se weise kënnt. Natierlech! Dofir muss mer e bësselche weider erofgoen. De Bësch bitt e Liewensraum fir ganz vill Aarte vun Déieren. Fir erauszefanne wien hei am Naturbësch lieft, muss een d'Spuere genee liesen. Ass dat do kee Molbam? Genau, dat ass esou ee Molbam. Weess de wien dat dote gemaach huet? E Wëllschwäin? Jo, a wisou hunn se dat gemaach? Fir sech ze krazen. Genau, a wou kënnt dee ganze Bulli do hier? Do ënnen ass Bulli, si ginn sech do dran rawulzen an da komme si heihinner an si krazen sech. Genau, sou komesch wéi et kléngt, si maache sech dreckeg fir sech propper ze halen. Ok. Dat heescht, si hunn e Fléi a Lais an dann ginn se an de Bulli an si wänzen sech bëssi an da ginn se dat um Bam do sou ofschubberen an domat hale se sech propper. Erëm oppassen, gutt bécken. Ass dat e Bau? Jo, genau, dat ass e Bau. Weess de wien do dranner wunnt? Vläicht en Dachs? Genau, dat hei ass eng risegrouss Dachsebuerg mat ganz, ganz, ganz villen Entréeën. Kuck mol enke wéi vill der do sinn. Weess de wéi vill Dachsen do dra wunnen? 5? Jo, dat kënnen der 5 sinn, kënnen och heiansdo e puer méi sinn. Déi sinn alleguerten normalerweis matenee verbonnen. Heiansdo musse se e puer Chantiere méi maachen dotëschent, mee déi sinn all matenee verbonnen. Deen ass relativ frësch befuer, do gesäis du ass frësch Aktivitéit. A wa mer elo kucke wëllen, ween dann do do doheem ass, dann hu mer eng Wëldkamera an da kënne mer dee kucken ouni en ze stéieren. Hëllefs du mer se ze installéieren? Garen. Sou, da musse mer déi nach richteg ausriichten. An da kënne mer méi spéit zréckkommen a kucken, wat dann do op der Kamera alles drop ass. Ech si gespaant. Ech och. Oh kuckt, en Dachs huet sech virun eiser Kamera gewisen. Wousst dir dat Dachsen heiansdo zesumme mat Kanéngercher a Fiiss kënnen an engem Bau liewen, wéi an engem Appartementshaus mat verschiddene Wunnengen? Baachen an eise Bëscher sinn e wichtegen Deel vum Liewensraum, well si Waasser esou wuel wéi och Fudder bidden. Fréier goufen oft déif Grief gezunn, fir d'Waasser aus dem Bësch erauszezéien. Ass de Laf vun der Baach méi flaach, kënnen d'Pflanze besser wuessen an d'Déiere fille sech méi wuel. Sou ka méi Waasser bei d'Wuerzele vun de Beem kommen, déi dat an Zäite vum Klimawandel ëmsou méi brauchen. Kuck Sarah, hei gouf viru puer Joer d'Baach renaturéiert. Weess de wisou dat gemaach ginn ass? Fir dass d'Déieren méi Plaz hunn. Genau, dass méi erëm e Liewensraum entsteet fir d'Déieren. Zum Beispill Vigel, Fräschen, genau, Insekten, fir dass d'Vigel erëm méi Nahrung hunn a sou weider. Also du muss der virstellen, dass hei virdru wierklech d'Baach ganz grad gelaf. A lo mat de laute Kéiere wou dra sinn, Waasser erëm vill méi Plaz fir ze lafen, dat heescht et erëm méi Fiichtzone wou entstinn, fir wéi mer scho sote fir d'Amphibien, da kommen erëm méi Insekten, déi erëm gutt si fir d'Vigel. Dat ass net nëmme fir d'Déiere gutt, mee dat ass och fir de Mënsch gutt, dat ass vill méi schéint Landschaftsbild, d'Leit kënnen heihinner komme fir sech ze erhuelen. Am Fréijoer erwächt d'Liewen am Bësch, dat héiert ee souguer. Wat séngt dann do sou haart? Dat ass den Zonkebutz. Dat ass ee vun deene klengste Villecher hei zu Lëtzebuerg, deen am Verhältnis zu senger Kierpergréisst awer am haartste sange kann. Ka sou haart sangen wéi eng Tromm, also wierklech richteg haart am Vergläich zu, an ass wierklech kleng, sou kleng ongeféier. A wat ass dann nach sou besonnesch um Zonkebutz? Hien huet méi wéi een Nascht. Genau, also hei hu mer säin Nascht, wou ee ka kucken, hie baut méi wéi een Nascht, e kugelfërmegt. A wisou baut en da méi wéi een Nascht? Wat wëll en domadder bewierken? Fir dass d'Madame een auswiele kann. Genau, also d'Madame sicht sech dann een Nascht eraus, wat hir am beschte gefält, an da kleet se dat nach weider aus, fir dass et wierklech perfekt dono ausgesäit fir si, wou se hir Kleng ka grousszéien. Nom Fréijoer kënnt de Summer. Duerch de Klimawandel heefe sech d'Wiederextremer. Mol ass et immens waarm an dréchen oder awer et reent ganz vill, heiansdo an engem Dag sou vill wéi soss an engem Mount. Dat ass och eng grouss Erausforderung fir eis Bëscher. Sarah, kuck mol, déi Fiichte sinn am gaangen all ofzestierwen, deene schéngt et wierklech net gutt ze goen. Wat mengs de, wat kéint dat leien, dass déi grad ofstierwen? Um Klima, well et ze waarm ass. An et ass e Käfer, deen hinnen e Schued mécht. Weess de, wéi deen heescht? Borkenkäfer. Genau, dat ass de Borkenkäfer. Hei, ech hunn nach einmol eng Schuel, déi loung hei um Buedem, déi hunn ech da mol. Opgeraf fir der ze weisen. Do gesäis de nämlech wéi de Borkenkäfer, wéi en sech hei duerch d'Schuel gebuert huet an de mécht da sou kleng Gäng an der Ficht an doduerch stierft se dann iergendwann of. Fir de Klimawandel entgéint ze wierke brauche mir gesond Bëscher. Dofir ginn Nolebëscher a Mëschbëscher ëmgewandelt. An dat maache mer duerch verschidde Methodiken. Also mir maachen zum Beispill, datt mer de Bësch einfach der natierlecher Successioun iwwerloossen, datt déi verschidden Aarte kënne vum selwen opkommen. An awer och, dass mer geziilt planze ginn duerch eng sougenannte Klumpfepflanzung. An do planze mer verschidden Aarten, déi relativ klimaresilient sinn. Dat ass zum Beispill d'Eech, den Ahorn oder den Teinbuche gëtt hei och nach geplanzt. A wéi s de hei gesäis, sinn déi alleguerten ëmzäunt mat esou engem sougenannten Hordengatter. Weess de wisou mer dat maachen, dass mer se ëmzäunen? Kënnen déi fortlafen, d'Planzen? Nee, well soss kënnen Déi Réi. Aner Wëld, genau, oder den Hirsch, genau. Fir dass si net dodrunner kommen. Et ass och méiglech, dass de Jeeër, doduerch dass en eben Déieren enthëlt aus der Natur, dass en eben domadder d'Populatioun erofsëtzt an dofir manner Déieren do sinn an déi dofir manner friessen. An da kënne mer och déi Planzen zum Deel ouni Zonk eropkréien. A weess de, wat ee ganz flotten Nieweneffekt vun der Juegd ass? Mir kënnen och nach nohaltegt Fleesch konsuméieren. Dat ass Fleesch vun hei, dat huet keng wäit Transportweeër an dat huet néierens iergendwou gelieft, wou et Antibiotiquen oder iergendeppes krut. Dat heescht, dat ass ee ganz natierlecht a gesond Fleesch och nach dobäi. Wow, Sarah, kuck mol, dee risege Sesamessekoup. Solle mer eis dee mol e bësse méi no ukucke goen? Da kënne mer eis dat eng fänken, fir eis se méi no unzekucken, oder? Jo, gutt Idee. Probéiere mol. Et sinn der vill, gell? Wow! Kanns der virstellen, wéi vill déi droe kann, wéi schwéier dat fir si ass? Si kënne bis zu 30 bis 40 mol vun hirem eegene Kierpergewiicht kënne se droen. Dat ass vill. Jo, dat ass extrem vill. Dat ass esou vill, wéi wann s du giffs en Auto vun der Dier vun der Schoul bis heem droen. Dat kann net sinn. Dat ass verréckt, gell? Jo. Weess du, dass d'Disonmussen eng ganz wichteg Roll fir d'Natur spillen? Si sinn d'Gesundheitspolizei vum Bësch. A wisou ass dat esou? Well si Insekten iessen, déi dout sinn. Genau. Schädlinge an doudeg Insekten iessen si an si botzen u sech domadder de Bësch. An sinn awer och nach aner wichteg Funktiounen, Si lockeren de Buedem op, well si grouss Distanzen eben am Bësch zeréckleeën, kënnen d'Planze besser wuessen, well de Buedem méi opgelockert ass. Si déngen awer och zum Beispill als wichteg Nahrung fir vill Déierenaarten, wéi zum Beispill verschidde Vullenaarten, wéi de grénge Spiecht. Wow Sarah, héiers de do hannen de grénge Spiecht ruffen? Et klengt sou dass hie géif laachen. Gell, et kléngt wéi e Laachen, gell? Weess de da wisou elo d'Villecher ufänken am Fréijoer ze sangen? Fir seng Noper. Genau, se wëlle gär d'Revéier ofgrenze fir vum Noper ze verteidegen, genau. Jo, an si wëllen d'Villechersmadammen beandrocken. Genau. Fir sech fortzeplanzen, also fir hiert Brutgeschäft ze maachen, genau. A wat ass dann nach? Also et sinn net nëmmen d'Villecher, wou elo ufänken mat sangen, et sinn och aner Saachen, déi sech veränneren am Bësch. Wat kanns de hei wouerhuelen am Bësch, wat sech elo nach verännert huet vis-à-vis vum Wanter? Blieder. Blieder, wat nach? Blummen. Genau, et sinn d'Blummen. Wéi eng Blumm ass dann hei? Kenns de déi doten? Nee. Dat ass d'Bëschanemon nennt een déi an déi si wierklech flächendeckend um ganze Buedem. Dat heescht, du kanns net nëmmen d'Fréijoer mam Ouer wouerhuelen, mee och nach mat den Nues. Ech war iwwerrascht, wat et alles am Bësch ze entdecke gëtt a wat mir déi verschidde Spueren iwwer d'Zesummeliewen am Bësch verrode kënnen. Entdeckt am nächsten Episod, wéi d'Fréijoer baussent dem Bësch ausgesäit a kléngt, wann d'Amelie de Marc besicht. Merci iech zwee fir dee flotten Dag, ech hu vill geléiert an nach e grousse Merci u Schlappi. Ganz vill gär geschitt. Entdecken, erliewen, erhalen, Eist Wëllt Lëtzebuerg, eng Aktioun vum Ministère fir Ëmwelt, Klima a Biodiversitéit. Fannt all d'Episoden op rtl Play a wëltlëtzebuerg.lu a weider Informatiounen op ëmwelt.lu.